Ja, dat is toch wel heel apart, hè? 40 jaar geleden toen stonden we hier ik. Gewoon een steltje Jousters die gewoon leuke dingen organiseren woenen voor het dorp en de omgeving. En nu sta je weer. Je vraagt me waarom, maar ik ben niet dom. Laat me maar vliegen in mijn luchtballon. En dan denk ik soms, is iedereen stom? Laat me maar vliegen in mijn luchtballon. Je vraagt me waarom, maar ik ben niet dom. Laat me maar vliegen in mijn luchtballon. En dan denk ik soms, is iedereen stom? Laat me maar vliegen in mijn luchtballon. Ballon. We hebben hier een mooi briefje wat er al hier op staat, wat er komt. Dat kunnen we omkruisen. Hebben we al een favoriet, jongens? Ja, we hebben ook al favorieten. Ik vind deze Garfield mooi. Ook Garfield. Ik vind deze leuk. En de wat is dit? Schildpad. Schildpad. gaan. Het is mij een eer om als burgemeester dit evenement voor geopend te verklaren. Dank. Game staat direct ook de loft in. Dat weten we nog net, want op dit moment is de wind nog een beetje te hard. Dus dat is al even een oude Verwacht ze wel dat ze me heen gaan, ja? Komt wel goed. Hij echt een soort van wat oud dus ik heb goede hoop. En anders is het helaas, dan gaan we op voor de volgende ronde. Jullie gaan er vandoor. Ja, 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 wij gaan er vandoor. Het is voor ons de eerste keer dat we op dit festival zijn. En ik heb gezien dat er heel veel water heel dichtbij is. En met deze wind ben je daar zo. Ja, en omdat ik de omgeving niet zo goed ken, vind ik het veilig om het gewoon niet te doen. Jammer voor zijn evenement, maar ja, je zit er maar het waar, hè. Als het te hard waait, dan ja, veiligheid gaat voor alles. En nou, wat ging je nou dan? Ik pak aan mijn fiets en dan ging ik naar huis. En dan show mooi hè. Minder even op wachtje matten, maar uiteindelijk hier toch de eerste luchtballon de loft in. Ben zo hoog in de atmosfeer. Het liefst kom ik nooit, nooit, nooit meer neer. Het verleden doet zeer, maar heb ervan geleerd. En dat zeg ik terwijl ik de toekomst negeer. Door de wolken langs de steden, ik kom nooit meer naar beneden. De toekomst is onzeker, wil gewoon mijn leven leven. Geef me even, geef me even. Ik ben op eenzame hoogte en dat moet je wel beseffen. Een normale ballon kennen we al hier wel. Maar het is al wel bijzonder dat er hele bijzondere vormen binnen die ze meisje kennen en dat ik nou lof niet ken. Hoe ik het dan ik. Ja, dat is leuk. Nou, dit zijn al hele grote ballonnen. Ja, ik zie een dit is dinosaurus, ik zie een kook, ik zie een kasteel. Dat is verschrikkelijk. Uit de handranden ga je meer dat. Hè? Dat die ballon die weer besteld in centimeters en wie bouwt in inches. Hoe groot is zo'n kook nou? In meters weet ik het net, waar voetbalvelden. Zo. En de poorten, deze, die zijn lietje groot als een lietse ballon. Het is een hele happening altijd. En ik vind het altijd wel een bijzonder gezicht dat het de loft in gaat, zulke grote dingen. Ja, ik wil er nog wel een keer in, ja. Lijkt me wel Durf mooi je om te dat? zien, ja hoor. Ja. Ja, lijkt me wel wat. Je vraagt me waarom,